Hello guys ok nyadi pengawa kami tu berandau berandau ka gutung ruyung enda pasal barang aaa jadi tu lah stay tune my video. Ngajar ngajar mat ngajar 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 kesak main Laban nya nya tepesan sida laban sida mata gawai nya kena baju gawai nya kosong aja Beli tapi beli suba. Beli Bukan nama ya. Lagi ada beli nadai sama warna. Bedia mai lagi. Bedia mai warna lagi. Lagi cukup sida nya tu. Berapa siti Neh beri lah kita gaga berapa ringgit, 5 ringgit, 3 ringgit. Bukan tu ah, bukan biru tu. 6 iti nya. 6 ringgit lebih nya. Beri 3 ringgit. Ibu mai beri 3 ringgit aja. Nadai teng gai teng pun letang gai beri 3 ringgit. Udah duit tu kuat ulih meli sebarang barang. Nya.